الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Allah taalaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ummotore hoibolla buliyore hoór, "Ei nobi, tuáñr ummotore tuñí hoi do, zanoiya no zanoiya borabor no, zanoiya no zanoiya borabor no." Suraye Muhammador maze, "فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات." فاعلم, zano. Keén zano hoódde? Hoódde Allah bade honó mabud nái zano. La ilaha illallah re eéñte ki fori no fare maincé? Forale ham no óibo, zaniyóre foittó foribo. Talla zana hoódde yián ekkán alok jinis. Ekkán jinisor hákikot hoódde. Mosolon dóro, Rohingya koumor ókkolor ikká só, ar Bangali koumor ikká só, Pakistani koumor ikká só. Rohingya koum honó duwá tinnwá no, bout beci koum. Ekkubare 10,000 manúic hijrot gore de, e duniyar mesal ottu dane. 10,000 manúic, 10 lak, 10 lak manúic ekkubare hijrot gore de, e duniyar honó duniyar bukor maze honó kemma nai. Aijja Rohingya koumore só, itara hé manúic kene ekkubare hijrot goijje. Iín, edún manúic ebe musibotot baijje, dukkót foijje hoileyó, edún hijrot gora no foijje. Dehá de hí uggwá maincé endilla nizor dec, woton, gram iín no sáre. Ekkubare edún manúic sáron mani, manúic iín beci manúic tará belom de anot dóri. Bangladecor maze yó dhoóñr dhoóñr songram ókkol ór 1970, 69 or maze. Toi mogor itarattú beci deri, tará olfo gorí manúic hijrot goijje, olfo dinor bútore aigiyé goi. Illa Bangladec loi, Pakistan loi, Sabadullah loi, ki, ki, zeriya manúic ere aigiyé goi. Ei Rohingya koumor uore doca iín kiyólla de, duniyar manúic beggúne báfiyóre fadde iín. Ene elóm nái. Ar ítarattú elóm kiyólla nái hoilé, Bangalittú Bangali asé, Rohingyattu Rohingya elóm nái. Ítara ziín niki salak suddur elómdar asé, koum